Shalom, Bapa, Inang, sonai age na maposo, pakon sikola minggu, na mandihuti kebaktian minggu GKPS Padang Bulan, ija pe nasiam marianan. Selamat hari Minggu ma hatahonon hami bani hita haganupan. Selamat beribadah bani kebaktianta sadari on, ai ma Minggu Judika na martema Kristus pokok ni haluahon. Halani domma das panorangni ase masuki hita ma ibadahta ibagas na borsih pakon uhur na martarima kasih. Pasirsir hita ma uhurta, pikiranta, pakon ganup pangahapta i lobei ni Tuhanta. Martonggo ma hita ibagas uhurta, ase Tonduy Napansing mangurupi hita bani ibadahta on. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pintori Ham ma ahu, ale Naibata, patorsa Ham ma pakarangku marimbang bangsa na so daulat. Paluah Ham ma ahu humbani halak panipu pakon pargeduk. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan paridop ni uhur anjaha parpintor, tarima kasih ma Bamu, ai ipaluah janah ipatorsa Ham do hanami humbani hakahoun ampa tahi-tahi ni parjahat. Goki Ham ma uhurnami marhitei Tonduy-Mu na pansing in, ase Ia ma mangajari hanami, laho mangahapkon banggal ni sitaronon ni Anak-Mu, mangkopkop janah mamintori hanami. Luluhon Ham ma hanami bani ganup goluhnami, ai Ham tumang do haporusannami, ronsi sadokah ni dokahni. Marhitei-hitei Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Hundul ma kuria. O Jesus na marsangap in, Ham Raja ni kuria-Mu, parmahan na madear. Mandoding hita Haleluya 228, O Jesus na marsangap in. Jesus na marsangap in, ma ganupan on, i lobeiMu do jongjong on, manjalo jabatanNi, na manapeihon tanganNi. Dodingta ayat na patoluhon. Sai tatap Ham ganupan on, i lobeiMu do jongjong on, manjalo jabatanNi, na manapeihon tanganNi, marhitei ganupan do in, mambahen hatuahonNi. Surung sora TonduyMu na pansing in, na pagogohon, ase marhapan hita on. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami paridop ni uhur hubani jolma pardosa, domma iberehon Ham AnakMu Jesus Kristus gabe jolma anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala matei tarsilang laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkopMu in bannami. Janah gati seng ihargahon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon na gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe na roh ma hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami. Pargogohi Ham ma hanami laho manangihon hataMu, ase lambin ididah, iahapkon janah iarusi hanami, na dob ihopkop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ia na mangkaholongi hita, anjaha na paluahkon hita humbani dosanta marhitei darohNi, na manjadihon hita gabe harajaon hamalimon bani Naibata BapaNi. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Marsora do Tonduy ni Tuhanta in, gati lang itangar, itulak hamin. Paima saksihon hita hata haporsayaonta in, ase dear mandoding hita Haleluya 353, ayat 1, 2 pakon ayat 5. hoi au susianmu. Dodingta ayat na palimahon. Sai jolom tangani pangindo ma on, ramoti hoi au susianmu, pabulan uhurhu, patogu au on, manggolom hatamu bani goluh on. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani huria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, tangar hita tingting. Salom hubanta ganupan. Majelis Jemaat mengucapkan selamat berkebaktian bani na berkebaktian di gereja on atap na berkebaktian melalui via live streaming channel GKPS Padang Bulan. Majelis Jemaat pakon kuria mangkatahon selamat ulang tahun bani nasiam kuria na berulang tahun humbani tanggal 15 Maret das hubani 21 Maret 2021. Na parlobei, Bapa Jasudi E. Damanik, Bapa Rido Pandapotan, 14 Maret, Rolahi Isura Purba, 14 Maret, Erni Boru Sipayung, Inang Evi Fojiawati Manurung, Kevin Arnold D. Purba, Butet, 16 Maret, Inang Rosmeda Tambun, Bapa Julfiter Irwando Damanik, Bapa Sintua Jaisar Medinoa Saragi, Inang Evi Rusdiah Damanik, Andreas Fernanda Sipayung, Renaldo Sipayung, tanggal 17 Maret. Nael Ehud Willer Saragi, Inang Martinova Sari Panggabean, 19 Maret, Inang Marianim Boru Purba, Bapa Sintua Yan Saputra Saragi, pakon Doria Marsilia G. Saragi, 20 Maret. Panjang umur, hidup berkelimpahan, dan senantiasa diberkati oleh Tuhan Yesus. Tingting na masa pakon sihol pamasaon, na parlobei, pembinaan pahorja bani ari Kamis on, 25 Maret 2021, ibaen hita pembinaan humbani pahorja ipungkah pukul 17 WIB, na binobahon ni Bapa Pendeta Jemi Raya Saragi na iadongkon melalui Zoom meeting. Meeting ID informasihon via WA group. Pembinaan on boi do homa ihuti secara live streaming bani channel GKPS Padang Bulan. Na paduahon, totap do ope hita beribadah i rumah hun channel GKPS Padang Bulan. Pukul 8 pagi sekolah minggu remaja, 8.30 sekolah minggu kecil dan besar, pukul 10 WIB bahasa Simalungun dan pukul 18 WIB bahasa Indonesia. Pandidion na pansing. Bani Minggu 4 April 2021, ibahen hita do pandidion na pansing, ase hubani ise na sihol pandidion niombahni, boi do mendaftar hubani PHMJ. Pandidion on dilaksanakan khusus untuk anggota jemaat kuria on dengan protokol kesehatan. Na paopathon, partumpuan atap PA Inang hari Selasa. Partumpuan PA Inang ilaksanakan bani setiap hari Selasa jam 17 WIB secara online. Ase hubani haganup anggota seksi Inang, sirsir ma hita mangihuti partumpuan on. Partumpuan Selasa na roh on tanggal 23 Maret 2021 iadongkon secara Zoom. Parambilan Bapa Sintua Untung Suseno, moderator Inang Sintua Linda Purba, doa syafaat Nyonya Jan Harapan Purba, host Nyonya Sintua Yesri Purba, editor Andri Purba, dan koordinator Nyonya Sintua Serto Sipayung. Partonggoan sektor 4 Galilea iadongkon bani 21 Maret 2021 melalui Zoom meeting. Ipungkah pukul 20 WIB, parambilan Bapa Pendeta Zakarianson Saragi, ase haganup sektor Galilea mangihuti acara on. Na paonomkon, PA Inang sektor Makedonia. Diadongkon pada hari Sabtu 27 Maret 2021 jam 17 WIB dengan tema Eksposisi Kitab Rut bagian kedua. Pembicara Ibu Inawati Teddy, TH, MM. PA dilaksanakan melalui Zoom meeting. Papituhon, pangapohon kuria pakon iuran diakonia sosial. Bani Minggu 28 Maret 2021, ibaen hita do pangapohon humbani keluarga na parlobei, Bapa Amir Sipayung, Bapa Jenny Ginting, Bapa Hengki Damanik, Bapa Albert M. Sipayung, pakon Bapa Urbanus Sinaga. Sadalan hujon, ase haganupan koordinator sektor diakoni sosial boi patumpuhon iuran diakoni sosial, ai ma 120.000 tangga bagal pakon 60.000 tangga etek per tahun. Parpadanan sihol marhajabuan. Bani ari Sabtu 27 Maret 2021, ibaen hita do parpadanan sihol marhajabuan, ai ma Wendy Jones Damanik, anak ni keluarga Sintua Trirusdi Damanik, Masnariana Sipayung, hun sektor 4 Galilea kuria on. Sihol mambaen parpadanan pakon Trinita Silalahi, boru ni keluarga Bapa Sintua Zainal Silalahi, Inang Sondang boru Saragi, hun sektor 5 Jeriko kuria on. Parpadanan ipungkah pukul 10 WIB, marianan i GKPS Padang Bulan dengan protokol kesehatan. Na pasiahon, kabar gembira, pemerintah daerah Kota Medan domma mulai mambere vaksin COVID-19 humbani lansia, ai ma na marumur 60 tahun hu atas. Halani ai, ase dear ma idaftarhon hu puskesmas terdekat dengan membawa KTP Kotamadya Medan. Na terakhir, awas COVID-19. Pandemi COVID-19 i Sumatera Utara dan Kota Medan khususni torus do bertambah. I Sumatera Utara pakon Kota Medan, data bani na saminggu terakhir 13 Maret das hubani 19 Maret, Sumatera Utara jumlah kasus baru satu minggu terakhir 535 orang, atap 76 orang per hari. Total kasus positif 26.321 orang. Kasus aktif 2.490 orang. Hanami mengimbau agar kita senantiasa menjalankan 5M. 3M tidak cukup, tetapi wajib 5M. Yang pertama adalah mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi kerumunan, membatasi mobilitas, dan membatasi, menjauhi kerumunan. Dengan kita melaksanakan 5M, kiranya kita semua terhindar dari penyebaran COVID-19. Tuhan Yesus memberkati, martonggo ma hita. Segala puji syukur, hormat, kemuliaan kami angkatkan kepada-Mu, ya Allah. Engkau Allah yang begitu mengasihi kami. Engkau Allah yang begitu peduli kepada kami dan tetap menyertai kami sepanjang minggu yang lalu, ya Tuhan. Terima kasih, Bapa, untuk penyertaan-Mu kepada kami, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, sehingga kami boleh kembali menikmati, Tuhan, persekutuan bersama-sama orang-orang percaya, meskipun masih melalui live streaming. Bapa di surga, kami juga bersyukur, Tuhan, buat anggota jemaat-Mu yang Tuhan tambahkan umurnya sepanjang satu minggu ini, ya Tuhan. Terima kasih, Tuhan, untuk penyertaan-Mu, Tuhan, kepada masing-masing anggota jemaat-Mu ini, ya Tuhan. Bapa di surga, biarlah dengan bertambah usia, ya Bapa, kiranya anggota jemaat-Mu boleh semakin dekat kepada-Mu dan boleh semakin mencintai Engkau, ya Tuhan. Karena hidup kami adalah sesungguhnya berasal daripada-Mu, ya Tuhan. Bapa di surga, kami bersyukur sekali lagi, ya Tuhan, untuk Tuhan yang sudah memberkati kami, ya Tuhan, baik dalam pekerjaan kami, baik di dalam berbagai kegiatan kami masing-masing, ya Tuhan. Biarlah Tuhan memampukan kami untuk satu minggu ke depan, Tuhan juga memberkati kehidupan kami masing-masing, Bapa di surga. Bapa di surga, saat ini kami akan berdoa, ya Tuhan, untuk beberapa hal yang akan kami kerjakan di minggu yang akan datang, Bapa di surga. Kami berdoa, ya Tuhan, untuk PA Inang Jemaat, ya Tuhan, yang akan dilaksanakan pada hari Selasa mendatang, ya Tuhan. Satu kerinduan kami, Bapa di surga, semakin banyak seksi inang yang mengikuti PA ini, ya Tuhan, sehingga ada satu pertumbuhan iman, Bapa, semakin dikuatkan, ya Tuhan, ketika mendengarkan kebenaran firman-Mu, ya Tuhan. Kami berdoa untuk setiap orang yang ambil bagian, ya Tuhan. Tuhan pakai, ya Tuhan, supaya boleh menjadi berkat di dalam pelayanan mereka, Bapa di surga. Tuhan berkati juga media yang dipakai, ya Tuhan, yakni via Zoom, ya Tuhan. Kiranya, Bapa, semuanya berfungsi dengan baik, ya Bapa di surga. Bapa di surga, kami juga berdoa, ya Tuhan, untuk pembinaan Pahorja yang akan dilaksanakan pada Kamis mendatang di saat sermon, ya Tuhan. Kami berdoa, ya Tuhan, supaya Pahorja yang boleh datang ataupun mengikuti secara Zoom, ya Tuhan, sehingga ini boleh semakin membuat kami semakin memahami tugas dan tanggung jawab kami sebagai majelis, ya Bapa di surga. Bapa di surga, kami berdoa untuk pendeta yang akan membimbing, mengarahkan, dan memberikan pembekalannya, Bapa, supaya Tuhan memberkati persiapannya, Bapa di surga. Bapa di surga, kami juga berdoa ya Bapa untuk kegiatan partonggoan Jumat yang akan datang ya Bapa di surga. Berkati ya Bapa di surga untuk petugas-petugas yang akan ambil alih, yang akan ambil bagian ya Tuhan. Berkati Bapa di surga supaya boleh mengerjakan pelayanan dengan sungguh-sungguh dan boleh menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Kami rindu Tuhan seluruh jemaat-Mu ya Bapa, mulai daripada sektor 1 sampai dengan sektor 6 ya Tuhan, boleh mengikutinya ya Tuhan, boleh bersama-sama belajar akan kebenaran-Mu Bapa di surga. Bapa di surga, kami juga berdoa Bapa di surga untuk PA dari seksi Inang sektor Makedonia yang akan dilayani oleh Ibu Inawati Teddy ya Tuhan pada Sabtu mendatang ya Tuhan. Berkati juga Bapa di surga supaya seksi Inang terkhusus sektor Makedonia, bahkan juga Inang jemaat boleh mengikutinya, boleh semakin diisi, semakin diberi kerinduan untuk mengenal firman-Mu ya Bapa di surga. Bapa di surga, kami juga berdoa ya Tuhan untuk parpadanan anak kami Wendy dan juga Trinita ya Tuhan yang akan dilaksanakan pada tanggal 27 Maret mendatang ya Bapa di surga. Berkati persiapan mereka Bapa di surga, berkati juga persiapan keluarga Bapa di surga, juga untuk persiapan segala sesuatu yang berhubungan dengan acara parpadanan ini ya Tuhan, kiranya Tuhan berkati sehingga acara parpadanan ini boleh berlangsung dengan baik di dalam kasih setia-Mu Bapa di surga. Kami serahkan juga Tuhan, hari ini Bapa, sektor Galilea akan mengadakan partonggoan secara online ya Tuhan. Kami rindu seluruh sektor Galilea boleh menghadirinya, boleh rindu Tuhan untuk diisi oleh kebenaran firman-Mu melalui Pendeta Zakarianson Bapa di surga. Bapa di surga, kami juga berdoa ya Tuhan, jikalau sampai saat ini Tuhan pandemi belum berakhir, tetapi kami bersyukur penyertaan Tuhan terus atas kami Bapa di surga. Kami berdoa buat keluarga-keluarga yang terdampak pandemi ini ya Tuhan, kiranya Tuhan terus menolong, Tuhan menguatkan, memberikan semangat kepada keluarga-keluarga supaya boleh tetap berpengharapan kepada-Mu dan terus mengandalkan Tuhan. Kami juga berdoa ya Bapa untuk vaksin yang sudah mulai diberikan kepada lansia ya Tuhan. Kami berdoa supaya tidak ada efek samping yang terdampak bagi lansia yang sudah divaksin Bapa di surga. Dan Tuhan, biarlah semakin banyak orang divaksin dan kami boleh siap menghadapi kondisi pandemi saat ini Bapa di surga. Bapa di surga, kami serahkan semuanya Bapa di surga, kami percaya Tuhan yang terus berotoritas, Tuhan terus menolong kami untuk terus boleh memuji Engkau dan memuliakan Engkau Bapa di surga. Bapa di surga, kami juga berdoa buat jemaat kami yang sedang sakit ataupun sedang dalam proses pemulihan. Untuk Bapak Sintua Jack Sinar ya Tuhan, kami berdoa supaya Tuhan terus memulihkan kondisi kesehatannya. Tuhan menolong dia untuk boleh semakin sembuh ya Tuhan, semakin kuat Bapa di surga. Juga untuk jemaat-Mu yang lain yang masih dalam proses pemulihan ya Bapa, kami serahkan kepada-Mu semuanya Bapa di surga. Terima kasih Bapa di surga. Segala puji syukur, hormat kemuliaan hanya kepada-Mu. Di dalam Kristus Yesus kami berdoa, kami bersyukur kepada-Mu. Amin. Sonari pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, laho manjalo hata ni Tuhan, na ibobanhon juak-juak ni Tuhan, marhitei doding Haleluya 339. Jesus haposanku. Yesus haposanku, Ama hasomanku. do Tuhanku bahen batar-batarhu, na gabe onjolan ni haporsayaon. Dodingta ayat na palimahon. Jesus do Tuhanku, bahen batar-batarhu, na gabe onjolan ni haporsayaon. Lang be au mabiar, ge bai parmadan. Jesus do Tuhanku, bai panganjamanku. Martonggo ma hita. Ham do tongon ale Jesus Tuhannami, na gabe batar-batar bannami, ibagas na mandompakkon haganupan bagei-bagei ni persoalan, permasalahan ni goluh on, age ibagas na mandompakkon sukacita pe, Tuhan totap na manuntun pargoluhannami. Bani panorang on Tuhan, ipasirsir hanami ma uhur pakon pingkirannami, na laho manjalo mangamenhon firman-Mu, na sihol ondos hu tongah-tongahnami. Bani ganup hagalekon ronsi hahurangannami, pargogohi Ham hanami, marhitei Tonduy-Mu Tonduy Na Pansing, na totap marhorja ibagas uhurnami ganup marsada-sada, ase marhitei hata-Mu, jumpahan malas ni uhur, jumpahan gogoh na mardapot-dapot hanami. Holong ma Ham Bapa, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, na gabe ambilan banta bani Minggu Judika, ai ma na tarsurat bani buku Heber bindu 5, ipungkah humbani ayat 5, das hubani ayat 10. Sonon ma tarsurat bani Bibelta. Sonai do homa Kristus in, seng Ia pasangap dirini gabe sintua ni malim, tapi Naibata do, na dob mangkatahon hubani: Anakku do Ho, sadari on do Ho hutubuhkon. Bani ianan na legan homa ihatahon do: Malim do Ho ronsi sadokah ni dokahni, mangihutkon orde ni si Melkisedek. Sanggah jolma Ia, igalangkon do pangindoanni ampa elek-elekni, marhasoman do ruh banggal ampa iluh hubani na boi paluahkonsi humbani hamatean, anjaha itangihon do Ia, gabe maluah humbani habiaran ai. Ai age pe Anak Ia, iguruhon do pambalosion marhitei na tinaronni ai. Anjaha dob gabe gokan dear Ia, jadi bona ni haluahon sisadokah ni dokahni do Ia bani haganup na mambalosisi. Igoran Naibata do Ia malim, mangihutkon orde ni si Melkisedek. Amen. Tibar jai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan bapa inang, kuria na hinaholongan ni Tuhanta, ija pe hita marianan, secara khusus na marianan i rumahta be. Hita haganupan, paima das hita bani teks ni ambilanta on, domma isuratkon panurat buku Heber on, Buei tumang pasal keunggulan, buei tumang pasal halobihan ni Jesus Kristus ai marimbang haganupan nabi-nabi, malaikat, pakon malim-malim na adong bani Perjanjian Lama. Tarlobih ma ai anggo ididah hita humbani Heber bindu 1 ayat 5, isobut ijai, lobih ni Kristus martimbangkon malaikat. Kita bayangkan, kalaupun ada kalanya Yesus itu sepertinya rendah, sepertinya dia harus menderita, sepertinya dia harus menjadi manusia biasa, tetapi ada kalanya juga dan sudah terlebih dahulu, Allah sudah terlebih dahulu meninggikan dia. Ai do ase ihatahon bani ayat 5, bani Heber 1 ai, nini sonon, ai hubani malaikat na ija ma ongga ihatahon, Anakku do ho, sadari on do ho hutubuhkon. Kita lihat, betul, Allah tidak pernah mangkatahon hubani na legan, sobalikkon ni hubani Kristus Jesus, bahasa Ia adalah anak daripada Allah. Artini ai, sada sisi hajongjongan ni Tuhan Jesus Kristus itu sebenarnya begitu tinggi dan begitu agung. Dob konsi ai use bani Heber bindu 3 isobut ijai, Jesus pe lebih tinggi juga, atau isobut lobihan do Jesus humbani si Musa. Bani ayat 2 bindu 3 ihatahon, hatengeran ni uhur do Ia bani na pabangkitkonsi. Artinya, yang menetapkan Yesus sebagai juru selamat, songon si Musa ibagas ganup rumahni. Jadi taridah tongtong ijai sebagai bukti bahwa Yesus itu sesungguhnya jauh lebih tinggi dibandingkan dengan seluruh malim-malim ataupun itu nabi na itandai pakon ibotoh halak Jahudi bani panorang ijia. Baru pe das ma hubani urutan ni teks ni ambilanta on na mangkatahon bani bindu 5 ai, bahkan bindu 4 ayat 14 isobut do ijai, bahasa Jesus ai ma sintua ni malim bolon, imam besar. Bahat do tongon imam-imam ataupun malim bolon, malim-malim bani panorang ijia, tetapi nini Yesus adalah sebagai malim bolon, imam besar, na memang anggo ididah hita, ipareksa hita, berbeda do salian hajongjongan ni malim bolon ai, ai ma Yesus Kristus, pakon malim-malim na legan ai. Anggo bani malim-malim na legan, ipilih humbani jolma. Tugasni menghantar persembahan ataupun galangan pardosaon humbani umat na hadir laho beribadah. Kemudian sebagai mediator, penyampai berita dari Allah, dan penyampai juga apa yang akan dikatakan Allah kepada umatnya. Tugas ni malim-malim ma ai bani panorang ijia. Nah, lantas bagaimana dengan tugas hamalimon ni Jesus, malim bolon Jesus Kristus ai? Nini ijai, sonai do homa Kristus in, seng Ia na pasangap dirini gabe sintua ni malim. Hita haganupan, bukan sekedar popularitas na sihol iparayak Jesus. Justru popularitas atau hajongjonganni sebagai malim bolon sasintongni, bukan dia yang menetapkan bagi dirinya. Tetapi nini ijai, Naibata do na patalupkon, na mengangkat, na manotapkon Jesus Kristus ai sebagai malim bolon. Ai do ase ihatahon pengesahan secara formal isobut bani teks ni ambilanta on, na dob mangkatahon. Jadi Naibata ai do na langsung mangkatahon hubani Jesus Kristus, Anakku do ho, sadari on do ho hutubuhkon. Pengakuan secara formal, anggo idingat hita, pengakuan on iluarhon Naibata Bapa ketika Yesus sudah selesai dibaptis Yohanes Pembaptis i Bah Jordan. Ini yang dikatakan Allah Bapa yang terlebih dahulu hubani Yesus Kristus. Jadi sasintongni hunjia nari Yesus ai domma sah gabe Mesias, domma sebagai imam besar Dia yang diutus ke tengah-tengah dunia menjadi perantara, pengantara antara manusia yang berdosa dengan Allah. Jadi hamalimon ni Jesus Kristus ai ididah hita tangkas, sedo songon malim-malim na somal. Berkali-kali, berkali-kali mereka senantiasa mempersembahkan galangan persembahan hasasapan ni dosa untuk mendapat keampunan dosa na binoban ni malim-malim nongkan ai. Tetapi nini bani teks ni ambilanta on, Yesus Kristus sebagai malim besar, sebagai malim bolon ai, sekali mempersembahkon. Jadi Ia lang mamboan galangan, tetapi Dia langsung manggalangkon dirini sahali untuk selama-lamanya, tidak berkali-kali seperti yang lainnya itu. Dobkos ai ipertegas use bani ayat 6. Pasal keabsahan ni hamalimon ni Jesus Kristus ai, ihatahon do ijai, bani ianan na legan homa ihatahon do, malim do ho ronsi sadokah ni dokahni, mangihutkon orde ni si Melkisedek. Nah, hita haganupan, malim do ho ronsi sadokah ni dokahni. Karena Yesus itu memang bukan berasal dari biologis ataupun dari umat manusia yang berdosa, maka sifat hamalimonni nini ijai abadi, kekal untuk selama-lamanya. Lang marpunsa, lang temporer sifatni, tapi secara terus-menerus, tanpa ada yang bisa mengambil dari Dia dan tanpa ada orang yang bisa menghalangi Dia sebagai pengantara umat manusia yang berdosa hubani Naibata. Lang adong na boi mangolati, anjaha lang marperiode songon malim-malim sebelumnya. Kalau kita membaca malim-malim dalam Perjanjian Lama dari peribadahan orang-orang Yahudi, sesungguhnya adanya turun-temurun sifat ataupun hamalimon ai. Humbani bapani, turun hubani anakni, kemudian turun hubani generasi yang berikutnya. Tapi anggo bani teks ni ambilanta on, Naibata do homa mangkatahon ai. Jadi anggo bani teks ni ambilanta on bani ayat 6 ai ididah hita bahwa hamalimon ni Jesus ai lang berdasarhon aturan hamalimon ni halak Levi. Lang, tetapi justru berdasarhon hamalimon ni keturunan ni Raja Daud, ai ma Melkisedek, yang jauh sebelumnya ketika nenek moyang bangsa Israel bani zaman ni Abraham, domma hape sebagai malim si Melkisedek. Domma sebagai malim. Nah, anggo ididah hita sasintongni bani Heber bindu 7 ai, jelas do ipatugah ise do si Melkisedek. Age pe memang dalam PL dia hanya terdapat dalam dua bagian. Bani Mazmur pakon bani Kejadian ai. Hanya dua kali disebut tentang nama Melkisedek. Tapi anggo bani Heber bindu 7, ipatorang do ijai pasal si Melkisedek ai. Age hubasahon bani ayat 1 das hubani ayat 3. Ia si Melkisedek ai ma raja ni Salem, malim ni Naibata na timbul in. Ialo-alo anjaha ipasu-pasu do si Abraham, sanggah mulak dob italuhon raja-raja. Kemudian, anjaha ibere si Abraham do bani saparsapuluh ni haganup na adong bani. Parlobei arti ni goranni ai, ai ma raja hapintoron, raja keadilan, dob ai raja Salem, artini raja hadameon. Ihubungkon panurat ni buku Heber on ma Melkisedek pakon hamalimon ni Jesus Kristus. Itu artini martudu-tudu hubani panrajaion ni Jesus Kristus do raja keadilan, bahwa Yesus itu juga adalah raja hapintoron, raja damai, raja keadilan. Mangihutkon imam ataupun hamalimon ni Melkisedek. Dob konsi ai ihatahon, artini Melkisedek domma tangkas nongkan ijai adalah raja hadameon, raja hapintoron. Kemudian ayat 3, hunja do, anggo isungkunhon hita, siapakah yang menjadi nenek moyangni? Lang adong pala ipatugah ijai. Nini bani ayat 3, anggo ia, maksud ni Melkisedek nongkan ai, seng marbapa, seng marinang, seng marpartuturan, seng dong parmulaan ni arini, barang ujung ni goluhni, anjaha halani hadosanni pakon Anak ni Naibata, ia pe malim do tongtong ronsi sadokah ni dokahni. Jadi sudah dinubuatkan di sana bahwa akan hadir kelak raja ataupun malim bolon na margoran Jesus Kristus ai dos sama pakon ni si Melkisedek. Jadi lang hal na baru sasintongni be hamalimon ni Jesus Kristus marimbang malim-malim na legan ai. Nah, kemudian hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, lang marbapa, lang marpartuturan. Pada umumni anggo hita jolma, yang terutama ditanyakan kan begitu. Ai ma hunja hasusuran, ise ompungni. Siapa tahu ada partuturan, parpamilion pakon na legan. Terkadang memang boi do ai menghambat. Partuturan ai boi do menghambat kita untuk berbuat adil, untuk melakukan keadilan. Kenapa? Atap setuju nasiam, kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus? Bagaimana kalau yang berbuat salah itu, kalau yang melanggar itu saudara dekat saya, pamilikku, keluargaku? Apakah masih boleh kita katakan sama seperti nats kita ini? Selalu hadir seorang imam itu dalam keadilan, dalam hapintoranni? Boi do hita kira-kira age pe ma ibotoh kita, itu sudah keluarga, itu sudah tutur kita. Tapi apakah kita bisa juga bersikap adil sesuai dengan perbuatan, sesuai dengan pelanggaran? Kalau itu misalnya bentuk hukuman, atau masih terjadi KKN ibagas pargoluhanta. Padahal kita sudah mengaku tadi itu, bahasa hita sasintongni halak na porsaya pe kebagian do menjadi orang yang dipercayakan Tuhan padaskon, mangkorjahon keadilan, hapintoron ibagas goluhni. Nah, makani nini nongkan ai lang marpartuturan, tapi dear do ia ibagas hamalimonni. Bahkan yang kenal dengan Abraham sebagai nenek moyang atau ompung ni na porsaya, hape malim Melkisedek do homa na dob parlobei mamasu-masu ia. Nah, hita haganupan ternyata tidak selamanya songon na somal bani jolma ai yang berlaku juga di tengah-tengah kerajaan Allah. Ada kalanya lang maningon songon na iharosuhkon hita ai. Bukan mesti seperti konsep kita berpikir ase tongon mangkorjahon harosuh ni Naibata. Bahat do nuan on, ketika tidak seperti konsep kita berpikir perbuatan seseorang, maka kita cepat memvonis, cepat menjustis dia, bahasa ia ai lang sintong. Tene, lang sintong. Padahal nini nongkan ijon, kehadiran daripada malim bolon ai, ai ma mansalosehon haganupan persoalan-persoalan utang-utang ni dosanta. Ase jumpahan haluahon na humbani Naibata hita. Age pe memang betul-betul Yesus itu sendiri sebenarnya dia penuh dengan pergumulan di dalam menghadapi haganupan sitaronon penderitaanni. Ai ma ase bani ayat 6 ai nini. Ayat 7, sonon isobut ijai, sanggah jolma ia, igalangkon do pangindoanni ampa elek-elekni marhasoman doruh banggal ampa iluh hubani na boi paluahkonsi humbani hamatean, anjaha itangihon do ia gabe maluah humbani habiaran. Gambaran ketika Yesus merasakan bagaimana ketakutannya untuk menghampiri kematian ataupun menghampiri jalan Via Dolorosa na sihol ondos hubani, na sihol idageni marhite penyaliban. Ternyata ketika Yesus bergumul di Taman Getsemane, luar biasa kesedihan na mendalam na idompakkon. Bahkan bani teks na legan, mangkatektek ma hadogasni songon daroh. Hadogas ni Jesus ai ketika dia berdoa memohon kepada Bapanya, "Tuhan, anggo boi, salpuhon Ham ma panginuman on humbangku, tapi lang rosuhku, rosuhmu do na saut." Hita haganupan, tontu sonai do age hita, ketika kita menghadapi pergumulan na borat, iajari do homa hita ase martonggo sedemikian rupa, ase totap marondos hubani Naibata, ase totap golgol ibagas na mangelek hubani Naibata. Nini tongon bani teks ni ambilanta on, lang mintor terhindar Jesus hubani hamatean. Dia terus setia untuk menjalani penderitaan demi penderitaan. Tapi nini, ketakutan yang tadinya ada di dalam diri Yesus sebagai pribadi, sebagai manusia ia bani panorang na marsitaronon ai, nini igantihkon do ai. Dia terbebas humbani ketakutan, lalu Allah menggantikannya, Bapanya menggantikannya dengan keberanian. Maka ihatahon, gabe maluah humbani habiaran ai. Lang maluah humbani hamatean na itonggohonni ai, na ihabiarhonni ai, bukan sama sekali. Betul terlepas, betul itangihon do elek-elek tonggoni ai, tetapi bukan seperti yang dia mintakan, tetapi seiring sadalan hujai, ibere do kekuatan untuk menghadapi segala hal yang terburuk sekalipun kelak dalam kehidupan Yesus. Hita haganup, Bapa inang kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, on do homa na gabe malas ni uhur banta. Setiap kali kita berdoa memohon kepada Allah, martonggo hubani Jesus ai, soal pergumulan hidup kita, soal parnaboritan, soal COVID-19 yang belum tahu kapan berakhir, pakon na legan yang serba kompleks pergumulan kehidupanta bani panorang on, tapi nini, betul bukan tidak didengarkan Tuhan. Ase ulang ongga hita merasa bahwa Yesus Allah itu tidak mendengar doa kita. Tetapi nini ijai, Allah senantiasa mendengar. Tetapi bukan berarti semuanya selesai setiap bentuk pergumulan na idompakkon hita, tidak. Tetapi Yesus Allah menjawab doa kita dengan cara dan jalan yang lain. Ai ma, kita diberi kehidupan dan kemampuan ibagas na melewati haganupan na mahol, na maruntol, na pergumulan na borat nongkan ai. Kita diberikan kekuatan untuk menghadapinya. Kita diberi keberanian supaya kita bisa melewati setiap pergumulan. Parpudi sahali, bani teks ni ambilanta on ihatahon, ketaatan Allah ibagas na mambalosi Naibata Bapa Anakni ai, Jesus Kristus ai, anjaha puncak penderitaan sitarononni, ai ma ketika Dia tersalib i dolok Golgata. Lang adong be duanya penderitaan na ialami ni Tuhanta Jesus Kristus. Tapi ternyata justru ibagas kesetiaanni ai do. Anggo isobut sasintongni kesetiaan, lang sekedar margoran kesetiaan, tetapi das hubani ketaatan menjalankan perintah Allah, kesediaan menjalani semua parentah ni Naibata, na iparentahkon hubani Anakni. Haganupan, na mahol pe ai, na urah pe ai, na bentuk penderitaan pe ai, tetapi semuanya diterima dan dihidupi domu hubani na mambere parentah bani. Jadi bahat do itangar hita setia do. Ada banyak orang yang setia pada saat ini, kalau memang dia melakukan sesuatu hal itu akan memperoleh sesuatu. Anggo ai kan kesetiaan na wajar do ai. Huhorjahon on, sonon au ase sonon. Kan begitu. Anggo sonai kan kesetiaan na wajar do ai. Lang adong ope na istimewa anggo sebatas ai dope hansa. Tetapi na ginoran kesetiaan ni Jesus, percis seperti apa yang diperintahkan Yesus, lang ongga mangengkar Ia. Percis seperti apa yang diperintahkan Allah Bapanya itu, Dia tidak pernah menolak akan hal itu. Maka ibagas kesetiaanni ai ma songon topik ni minggunta sasintongni na mangkatahon, Jesus do bona ni haluahon. Anggo bahasa Indonesia, Yesus pokok haluahon. Bahasa Simalungunni, Jesus do bona ni haluahon. Ayat 9 das hubani ayat 10. Anjaha dob gabe gokan dear Ia, jadi bona ni haluahon sisadokah ni dokahni do Ia bani haganup, bani haganup, koma, na mambalosisi. Pakon hata na legan kita katakan, orang yang percaya kepada Yesus Kristus, maka Yesus itu sudah menjadi sumber keselamatan, anjaha Jesus ai do keselamatan ai. Jadi adong do catatanni tene, anggo ididah hita bani ayat 9 ai. Ia do bona ni haluahon sisadokah ni dokahni bani haganup na mambalosisi. Ulang ilupahon hita ai. Ulang ilupahon hita hata na mambalosi ai. Artini kita juga harus dituntut taat kepada Yesus Kristus. Iparsinta Naibata do humbani halak na porsaya in, ase menjadi orang-orang yang taat, menjadi orang-orang yang setia kepada sampai das hubani ujung ni goluhta. Jadi lang marpanorang, lang marwaktu, pambalosion pakon ketaatan ni na porsaya, na dob mangahapkon haluahon na humbani Jesus Kristus, tidak sifatnya bermusim, lang marmusim, tapi terus menerus, hari lepas hari, semakin taat, semakin setia, mau sakit, mau menderita karena mengikut Yesus, lang pala porlu marbalik ataupun manadingkon haporsayaonta ai. Hita haganupan, akhir-akhir on bahat do naidah piga-piga kelompok ataupun perorangan yang mencoba menggugat keabsahan ni Yesus ai kan. Ada banyak sekarang ini. Tapi teks ni ambilanta on sihol manobut hubanta, lang halani ai gabe ganggu iman pakon haporsayaonta bani Jesus. Sudah cukup banyak bukti membuktikan keabsahan Yesus itu adalah sebagai juru selamat, sebagai malim bolon banta. Halani iahapkon do haganupan aha pe na masa na terjadi ibagas goluhta on. Boi do irasahonni haganupan ai. Tene. Halani ai do hita maningon totap homa menjadi halak na setia. Sekalipun nongkan ai gati do lang songon na ibagas uhurta pardalan di goluhta on, tetapi bukan karena itu membuat hita gabe manadingkon iman haporsayaonta. Amin. Martonggo hita. Tuhan Yesus, bani panorang on martarima kasih hanami Bapa, karena Tuhan kami, Juru Selamat nami, domma parlobei Ham taat anjaha setia, bahkan das hubani na matei, pambalosi do Ham Tuhan. Domu hujin Bapa elek-elek nami, jadihon Ham ma hanami on gabe susian-Mu, gabe murid-Mu homa, na tongtong manggoluh ibagas kesetiaan. Ase boi hanami tongon mandapotkon haluahon na dob ipasirsir Ham bannami. Holong ma Ham Tuhan, pasu-pasu Ham hanami on haganupan, bani ganupan keberadaan nami, na lang targorani hanami sada persada, atap sonaha pe nuan on situasi ni kehidupan nami, tarlobih kehidupan ni pagori ni kuria-Mu, na sedang bergumul, menanti-nantikan kesembuhan, pemulihan, Tuhan ma na totap campur tangan, na laho patotapkon uhur pikiran ni sidea untuk tetap setia juga menantikan yang terbaik na sihol ipaondos Ham bani sidea. Age bannami haganupan Tuhan, pasu-pasu Ham hanami, tumpaki Ham hanami on Tuhan, ase manggoluh hanami sadalan hubani harosuh ni uhur-Mu. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16, mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari patumpu hita ma galanganta, irik mandoding humbani Haleluya nomor 245, ayat 1 das hubani 4. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita, mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhioon, hajorgiton, sipanganon pakon siinuman, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu, goluh pakon pasu-pasu, na dob binereMu, na ipatumpu hanami on, gabe galangannami, papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on, gabe galangan na misbo i lobei-lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Bamu, o Tuhan, manomba ahu, Bamu ganupan na dong bangku on, seng uli pe sirang marapan Bamu. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma Ambilan Namadear in bani sagala na tinompa. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Shalom Bapa Inang haganup kuria ni Tuhan. Selamat hari Minggu. Jumpa use hita bani minggu na roh on, totap ope i YouTube channel GKPS Padang Bulan. Horas, horas, horas.